Kénkén konin to. Yuk, yuk. Mih, mih, Déwa Ratu, nak éngkén to, Yuk? Adi misi ngeling, apa to ke pabalik? Aduh, datang nih ganggu aja nih. Ayu lagi nonton film Korea, tahu dong. Ayu. Kéné kan apa gaéné cucu dadong semengan suba uyut lén nyakan kondén suud nyampan kondén apa-apa. Mai, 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 mai. Mah, mah, ini lo dadong, masa ganggu? Ayu lagi nonton film Korea, dadong gangguin. Masa suruh jahitan nanti diajar Ayu usah gimana? Kadén uling pidan né mémé ngorahang. Pirengang, pirengang to méméné. Pabedikin melajahin budaya luar, budaya Bali né sakenang pelajahin. Raga di Bali to, Nan, pas sejalan ajak program gubernur jani cara slogan gubernur Bali né to Bapak Koster, Pak Nangun Sat Kerthi Loka Bali melalui pola pembangunan semesta berencana menuju Bali era baru. Né ané Bapak Gubernur ba ngaé program kéto, adi raga masyarakat nutin budaya uling luar. Yu, yu bén pidan Ayu kar berubah, Yu. Né ba mabaju ke kéné ba barak naké dong tulungin dong. Kéné kan dadi nak cenik pengkuk, anian Yu kar ngelah kurnan ke kéné kan mabagian pejahitan sing bisa. Gedeg kan matuané dai, Ayu. Pang Ayu nawang, Pak Gubernur to liu sajan programné, Yu. Jani pang ajeg budaya Baliné, makejang ya ngerekrut penyuluh. Pang dadong nawang sajan, sajan to. Di désa-désa, di soang-soang kabupatén, seprovinsi Bali. Onyang suba ada penyuluh bahasa Bali, ané lakar ngajegang budaya Baliné. Apang Ayu nawang, né Ayu bebajang gedé ke kéné, uling PAUD, TK, SD, SMP, kanti remaja, boraina magending Bali, melajahin sastra Bali. Pang Ayu nawang, lontar-lontar ané di pura-pura to, Yu, penyuluhé ané ngelah geginan to. Pang tatas Ayu nawang, pang sesuai ngajak Perda nomor 78 ngajak 80, ngajegang aksara, bahasa Bali, miwah mapanganggo adat Bali, mabusana adat Bali. Sing ja kekéné bajun Ayu, Yu. Yén orang sing pragat idong, yén orang Ayu sing mabaju boya, inguh mémé nepukin, Yu. Dadong elok masih kekéné nolih. Man, man, Mé, yén tiang dot melajah makidong to dija man, Mé? Nah, to besangkal, Yu, né jang malu hapén Ayu. Jani ganti malu bajun Ayu, ajak ngalih penyuluhé totonan, pang Ayu nawang di balé banjar, di sekolah-sekolah, penyuluh ento ngelah geginané, Yu, kang ajahin makidung, matembang. Yén Ayu nyait sing bisa, ditu suba penyuluhé orahin, mawargasari Ayu sing bisa, penyuluhé lakar ngorahin Ayu, Yu. Pang Ayu nawang, amun Ayu makita dot melajah, pesuang ragané, alih kemu di balé banjar, ditu suba tongos anaké melajah, Yu. Pang Ayu nawang, nah, kéto jani ke banjar nih, nah. Nah, amun suba kéto Ayu garang kenehé kar kéné suud mapanganggo kekéné, né kutang bagian panganggo kekéné. Program gubernur ya. Pang cara program gubernur yén sing iraga nyén buin nyén. Masa nak uling dauh tukad dangin tukad orahin sing ada kéto, Yu, jani Ayu ganti baju nih. Makamuan apang jegég nih, buké nih, usungang apang luung. Jani ajak ya ke balé banjar. Mana ki ganti mana? Enggal, enggal. Dong. Kéné suba dadong ngelah cucu ngoyong di kota dong. Nah, jani kénkén ya carané dadong nuturin cucuné. Ajak jani bareng-bareng, ajak kemu di balé banjaré. Élo suba uling tuni dadong nuturin, nyén bén tuturin dadong ngelah cucu Ayu gaén besik. Nah, amun suba jani kéto to banyak ilo kar nganti baju lakar makamuan, amun kéto mai bareng-bareng dong. Lang, lang, mai, lang. Masih dadong. Mai, milu, milu masih dadong. Pernah.